Jilangso, dak ilitum along arong ke rong thom pu sita don pharo abat do. Tribals atum an dak rong achokim lapen daksi alangtum kheti keklem kedam. Laso apot aron re pen Karbi Anglong Autonomous Council pen direction vangsi ladak eviction klempondet. Lasi labangso eviction keklem aron re pen nanglitum aphan keklempon. Laso apot ilitum alangtum aphan condemn lo. Eviction ilitum klem nangne pu nelitum pupe lapen Karbi Anglong atok ano arat atum tame eviction klem nangji pu kachesong abatai batai lo. Sita a-eviction keklem thu abangke non abangke la tribals atum konat ma rong keseng haladak panthek pame pame pensi labangso eviction klem lo. Pasiksak rong. Ilitum pulo je eviction klemji pulo tangte keklemvek nangji athai lake Supreme Court, High Court pen order ta kelongtanglo. Lake Karbi Anglong ta inut ta kachedon unde abang avelo. Lake PGR, VGR alongle, Uttar Borbil alongle, hala Diphu along railway station alongle, lahai hui ke imek thekprong ke eviction keklem ding alongle lo. Lapen Diphu a-town anlo, alanglitum kipubom a-smart city angkang arlo, haladak department alongle, lapen IB alongle, menang an atum kacherai do encroach. Halahai alongle ke latum theklongledetlo ma? Non-tribals atum menang alongle hadak illegal pen patta kevan pen halahai ke latum klem theklongledetlo ma? Lasi lahai hui keklem klesi ilitum rat aphan kapasung ajok, labangso ning kedono pensi nelitum pini APHLC Central Committee pen nangjaponsi labangso along nelitum nanghumripon. Adunthu number 2 neli puntung abang lahenlo, Karbi Anglong Autonomous Council atum tame Autonomous State kehang alam ningjever. Ahokpet Autonomous State jongsi hangji pulo tangte la tribals atum aphan kiplung lemdet pu abangke labang chokchedetsi. Jongsi la Karbi atum aphan, Garo atum aphan, Kuki atum aphan, Rengma atum aphan jongsi eviction keklemji si ketorok a-government si klembom pulo tangte Autonomous State kehang ta ington melo. Athema Autonomous State longlok ta Bihar atumsi nangdorongpo ke. Bihari atumsi nangdorongpo, Bongali atumsi nangdorongpo ke. Kedoji Karbi atum dolongledetpo ke. Lasi Autonomous State ta na BJP atum kehang Autonomous State abangke ington melo. Athema latum Karbi atum, Garo atum aphan kapangtangji Autonomous State le kehang kali. Non ilitum ketheklong ateng te. Lapenlo, lapen adunthu neli pungtung abangke Forest Department atum. Forest Department atum henlo je thengpi thengphrang kelang pen chenglok forest along kapachanji aphan alangtum kelang ning atumlo. Sita non ilitum ketheklong ke, ladak Jilangso arat atum tame nangtheklo, forest atumsi thengpi kachonghu kejaponthu. Lasi ilitum dak ground report abang nanglong. Anke forest atum asi thengpi kachonghu asai klemthu rong pulo tangte, lake alanglitum forest department atum adai to cheklemklepinlo. Cheklemklepinlo. Thengpi ke lake non India along la issue chekle lake. International along, world along ta lake a-case thedung. Thengpi arong kipilo pulo tangte lake a-case thedung. Athema scientifically tame bang paklanglo je, erong athengpi jongsi pipet te, haladak bang 24 amuluk atum achethe kevang unji ajakong, halabangso ajakong avedetji pusi scientifically ta paklang. Lapen lasonsi non world along ta klembomlo. Konane ilitum theklonglo je habit Amazon forest tangho, California tangho, habit haram me kecho, merok kecho di. Halahai along anta non bang World International Forum pen Environment Protection aphan thengpi thengphrang ke-e asai si ilitum keklem theklong. Ilitum bisar alam non National Highway vanglo. Labangso National Highway akungkung thengpi arong kopi aphansi ke-elo. A-scenery aphan le itum ke-e kali. Environment protection. Tovar kasemar ajok thengpi thengphrang pi-etlo, laso apotsi ako tovar kungkung ako thengpi keche thunang. Halalo mati di. Non ilitum dak kacheplang thu bang kopilo ma, Forest Department thengpi ke-e ning atumsi, halatumsi thengpi kachonghu asai bang klempon rong. Lalo, lapen neli last point ni puthungtung bang lahenlo, pini arni Tuliram Ronghang aphan neli challenge. Bikram Hanse neli nangtum rat athengno si challenge lo je. Alangli jongsi eviction keklem aning hangvek lo tangte rat atum aning kehang kodaksi eviction keklem ning pu kejong athai pisi alangli klem ahedet. Pini arni dak Jilangso klem hailo. Pini arni hadak Borjan along klem nam haipo. Lapen kaprek kaprek along tame alangli klembomlo tribal area ke. Tribal arat atum ke. Seta PGR, VGR along alangli tu asi nok erong da cholam ta hai. Jongsi alangli eviction keklem ke api alamlo, Bihari arong PGR, VGR arlo dam pen alangli nok arong chodam pen thai pu tangte, uho ke arni atum Tuliram Ronghang aphan dam pen. Dei, ayong si klem hai pu tangte la rat aphan kampam mamang thu kether basai bangke ington melo pusi nelitum pupon. Lal, kardom. আমাৰ ইলেকশ্যনত আপোনালোকে APHLC J I Kathar প্ৰাৰ্থী হ'ব লাগে, ঘৰত গৈ ক'ব লাগিব। নহ'লে আমি প্ৰাইভেট দেই, বেছি বস্তু আনিব পৰা নাই, অকণমানেই আছে। দেই, যি বস্তু হওক, আপোনালোকক সেইখিনি একো কাজিয়া চাজিয়া নালাগিব, বেয়া নাপাব আপোনালোকক। দেই। আহিছে, অলপ আগতে আহিছে। Kalamo ni, tiap pehon de. Paghor si kedo. Di paling ngerti di, Komarli nang gitu mungkin. Oh. Lang ma. Nang men koson lo? To, ini, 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 coba. Kira ini lo. To, to, Nelitum ke lahelo, nelitum ke elong vet pen le kevang ta kali. Nelitum ke abangphutin ta prekjam prekjam si kevang, aphrang pen ta mane ladak longle do. Amatsi nelitum longle phelang kave ajoine si nelitum ladak vanglo. Lapen nelitum ladak nangdolo. Lapen klemlo. Amatsi nelitum aphan abangke ahak kedamtang pen, atumi dik pen an nelitum aphan eviction. Lasi kopi apot emethang Karbi apirthe mate alongle kalidet ma pu neli kamatha dam abangke. Lasi ilitum a-CEM lo Tuliram Ronghang tame haladak Bukuri a-farm bilo, halata la thakthak a-reserve lo. Halata isivet a-wildlife sanctuary lo. Lapen ladak jersey a-farm kebi ta akaprek alongle kalilo. Pu thakthak a-reserve lo. Te nelitum aphan pini arni ke ilitum methang Karbi ahavar mate alongri apirthe kedo longle pulote nelitum konatlo non kedo nangji. Lapen nelitum aphan non Bangladeshi tong nangbonai detlo ma. Athema ke nelitum ke longle ave, phelang ave, keboidet kesungdet angse si dak longle do pusi nelitum dak vanglo, dak choklemlo, chodamlo. Lapen lapu ta rubber bakan do. Anke alanglitum abang forest atum anta bakan klem pu ta nelitum arjulonglo, lapu nisa nanglong he. Anke forest atum an klemlong lapen CEM atum ta bakan choklemlong, nelitum longle ave, phelang ave atum an nelitum sai ta chotiki longle, do ta do longle pu ke. Lasi arni sita neli ke ahok ningje dundaklo. Nelitum aphan jontu jonovar, monit aphan apar te jontu jonovar si amoilo do munaklo bo pusi neli ke arni si heta ningje duntanglo. Nelitum ke pini ke monit kalidetlo ma. Lahelo neli kipudamji alam abangke. Lapen nelitum aphan aphong, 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 aphong arni sita damnon de, dak nangtum do longle. Dak ke wildlife sanctuary. Jontu pangne, teke ingnar pangreng, nangtum thura damnon. Penap pen hem chepri-etnon pu amat pri-etlo. Nelitum ahem ave arit avelo. Atumi tovar be kejang ta nelitum ape cham-et, ari cham-etlo. Jo lapu-an akesung nelitum. To nelitum akethe abang juju hoilo. La osomar cher cher atum aphan si nelitum ta kangjinso pen arni si pen penang an atum ke kachiru chernap lo. Jo. Lasi neli akeding si pen than thelo, la-an si neli lam thek-ing tongko. Aron re pen eviction keklem netum chedonde. Netum chedonde, netum chedonde. Aron re pen eviction keklem netum chedonde. Chedonde, chedonde. Tribal unity long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Tribal kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Tribal kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Tribal kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Aron re pen eviction keklem netum chedonde. Netum chedonde, netum chedonde. Aron re pen eviction keklem netum chekroikre. Netum chekroikre, netum chekroikre. Aron re pen eviction keklem netum chedondekthe. Netum chedondekthe, netum chedondekthe. অবৈধকে eviction কৰাৰ কাৰণে আমি নামানো। নামানো, নামানো। অবৈধকে eviction কৰাৰ কাৰণে আমি নামানো। নামানো, নামানো। Tribal unity long live. Long live, long live. Tribal struggle long live. Long live, long live. Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. No autonomous state. No rest. No autonomous state. No rest.